Verse 17. Yes. Verse 17. Ke aba babesakha eludongweni nabathwala imithwalo babethwala ngesinye isandla esibe sisebenza umsebenzi baphathe izikhali ngesinye. Verse 17. Ke aba babesakha eludongeni nabathwala imithwalo babethwala ngesinye isandla esibe sisebenza umsebenzi baphathe izikhali ngesinye. Nabakhi babesakha benxibe elowo ikrele lakhe esinqeni sakhe ovuthela isigodlo ube sekaleni lam. Enkosi yam. Unema wenza into enkulu umsebenzi kathi but uneentlaba iintlaba eziyingozi osisane phakathi noTopia, iintlaba ezikhohlakeleyo abantu abafuna ukubhalisa yonke ndenza njengawe ntsholo uyibhalisa ulenze yithi ke ngoku esisanda kwaphetha isithema abayakha esisanda kwaphetha abakhaya my God ebenisithenga ngapha esikudanga uyamjonga esinqeni ukuthi hayi man aso spirit level moselisesiqeni you sweat. I don't care no pastorisha moselisesiqeni you sweat. Life leyo yethu ubomi obo bethu. One esisakha umsebenzi kaThixo ngoba siyakha amakhele esisandla, siyakha ngesisandla amakhele esisandla. Awukwazi ukuthi nizawufikelela ngoThixo nakhe imizi yenu nakhe ikamva lenu kodwa musala ushiya ngemva umthandazo ngoba umthandazo lihlelelile. Musala ushiya ngemva ilizwi ngoba ilizwi likaThixo lihlelelile. Musala ushiya ngemva umhlabelelo ngoba umhlabelelo lihlelelile. Musala ushiya ngemva uquqela endlini kaThixo ngoba uquqela endlini kaThixo lihlelelile. Ngoba abantu abasikelela abantu bazothenga lehita ubese sithi kushusha bendlini kuyamanga phanda ndini namhlanje. Sikelele ngokuthi futhi man. Bazabane everykuba mathokothiwa everykuba nobomi musala umthandazo ushiya ngemva. Ezinto zenzeke ebomini benu musala umthandazo ushiya ngemva. Akabala tu zakushinda. Bawuthosakale